Hello guys. Patumi hedi nelong he. Komat achainong api ne hedi. Neli video along comment nangpidun kopilo, kopi mak lo nang video chibidunver ke, sitina video along ta nang mohor pilo chibidunver pe ke pu ne ha nangpu hedi. Ne mohor chibi chibi be ne ning hang, nang komatlo ne ha nangpu nangji abang. Amen lake Lina Beypi pu. A profile along photo ave hedi, neli Facebook along kali, YouTube along alam, YouTube ne channel along ne video ekta kipi along haladak si neliphan nangkangtondunlo, pi mak lo nang photo chibi, nang mohor chibidunver, nang video chibidunver pu. Ne ning kehanglo, ne video, ne channel, ne pima keklemji, pima keklemkle ne ning kehang. Ne pima keklem ta ne methang right do, nangphan pilo nangtang. Thambak nang channel tong ne ke-use ma, ne methang channel si ne kechi-use. Si nang lason lang pudun nangji abang komatlo. Pha thambak ne nanglong pen tong poisa nangchoram chom pen tong ne la phone chenam ma, mate nang camera pen tong ne video selam eren ma, mate kopilo. Nang nangpudun nangji akam ase ave, ladak lang tungte langle non. Ne video ne ning kehang ne selamji selamle, ne mohor chibidunji chibidunde ning hang. Mate la neli ke-upload a video nangli download po, ako nangli re-upload thuji pu jat ma. Upload ta thangthe ne profile ne photo ke lake dodunver pu lake, sitina video along ne photo bidunpo, athe ne menang ai a channel pen ake. Nang komatlo ne ha nangpudunji abang. Ne Facebook along ke kali he, laso comment abang ke YouTube along neli like non lang la amonit amen langtha la, nangtum chini pulote pudame bangphan lason comment pidun tabra nang ne keheno video le keselam kali mate di monit aphan kepachini mate monit aphan kabujai lahai video si neli YouTube along ke upload voi. Lasi dak ta pibom, piloma Facebook along ta pibom, lapen YouTube along ta pibom. Monit aphan paklang ponbom. Seta lason comment abang chipi nangne, akeheno nangpu nangne, mate kethekthe kechokche labang nephan ne pere ta thang alam ave, ne cherjuji la chokchelang, laso angkung chokche, ba laso video bana chokche chatlang, ma pachekeng bon chatha lahai ne arjuji. Seta pi mak lo pu nang nangpu nangji abang komatlo. Thambak ne nang pinan ma, thambak ne nang chiklepo ma, thambak ne nang hem asor ma, thambak ne nang rong asor ma. Thambak ne nanglong pen nangchoram plak plak det do ma. Thambak nanglong pen ne penis kahin kethom bak ne nangchohang do ma, ave mati di. Nang ta nephan nangchinine. YouTube along nang nangtheklong chot si nang comment nangpichot mati. Nangchini, nangchinine mati nang ta. Lasi lason chington than nangne. Nang te selam, pu te selam, ne ta selam, te selam pu. Nangning hanglo, nang channel, nang kopima klem, nangning hang. Ne ta ne menang channel ke ne kopima klem, ne methang na right do. Nang nangpudun nangji abang komatlo. Chematha non, lason comment pidun thabri bangphan. Nangphan ta nangpidun abang ave bo majok ta. Lason nang methang aphan ta chematha non. Nephan nangpudun nangji nang right ave. La chematha non. Nephan nangpudun thabri ne comment lason karjuno langle lapen arju selet o. Lason chington nangne, ne nangphan nangtonte mati di, ne nangphan nangchini nangchinine mati di. Lasi lason chipu nangne. Ne photo chibidunverji ne ning hang, ne arje chibidunverji ning hang, ne video chibidunverji ning hang. Nang komatlo nangpudun nangji abang. Se lason nangton thabri nangji ma nang. Arloso ne pinso ne seta lake amahang turphai lason nangton thabri nephan.